Hiche lai tah khu Thangkhanlen hi thiam mong mong e kati chu. It's not about the jokes, it's not about the punchline, it's not about the story, but his acting. Ama acting prowess chun ipi ti kasei ram. Ave ho khun ve tei ti ringa khu abol ji chu. Nala anal ji a bai. Ai chu. Adan chu jinei sa ding dan thi nga ti dan u hi chu. Jachat so va, jachat kiti jong helou u. Khu chu ki ha mo li va mitmul kisem thu mong mong. Amit hung phet dot dot le. Amit chang kimu ji talou chu. Kimu ji chu na kai chu. Amai. Sana lou loi, ngana lou loi, i dimset kit u. Ahivanga ngana lou hon jong, nga thu mal chu me i got le adua na du kit u. Me i hun le la, malcha thahna loi, ana lou loi na dimset kit u. Malcha thahna ne lou u ham tia, tham cha khe lha kit le bu ne pet le. Malcha pom a hing chang changa ne le kivat kit lou. Chi al na du lou.